Ini solusi terbaik nih menurut saya. Babe Jaja sama Babe Jelani patungan saja buat gantikan motorku, ya. Eh, gua suruh patungan nggak di motor lu. Lu aja kali. Lah pergi lagi. Nah, ini tinggal sisa Babe Jelani sendiri. Berarti Babe Jelani saja yang ganti motorku ya. Ganti apa? Ganti motorku. Gue yang ganti motor lu. Ih, Sorry ya, nggak ada waktu. Ini orang lagi kehilangan motor. Kenapa? Segala kontrakannya ditawarin. Gue juga lagi nawarin kontrakan. Kontrakan siapa? Lu kan? Iya. Berarti lu nggak aman. Tapi yang hilang kan motor dia, bukan motor Dan lu gua. mesti tanggung jawab. Nggak mungkin ya kan ya? Apaan nggak mungkin nggak mau tanggung jawab lu nya gua udah minta. Pokoknya Babe Jelani harus gantiin motor saya. Betul. Gak mau tahu ini. Iya dong. Gantiin. Urusan apa motornya hilang minta gue ganti? Enggak. Nah, lu ganti nggak tanggung jawab. Nih, yang nanggupin kontrakan sama dia minta. Babe Jaja sama Babe Jelani jangan berantem begitu dah. Ini solusi terbaik nih menurut saya. Babe Jaja sama Babe Jelani patungan saja buat gantikan motorku, ya. Eh, gua suruh patungan nggak di motor lu. Lu aja kali. Lah pergi lagi. Nah, ini tinggal sisa Babe Jelani sendiri. Berarti Babe Jelani saja yang ganti motorku ya. Ganti apa? Ganti motorku. Gue yang ganti motor lu. Ih, Sorry ya, nggak ada waktu. Enggak, ini motor saya gimana, Be? Be, wah, Be, motor saya itu motor kesayangan satu-satunya. Aku tak punya motor lagi, Be. Duh, jam sekarang tuh kagak boleh meleng dikit. Barang aja bisa hilang. Jantung nih yang di dalam aja bisa hilang. Waduh, ada kucing. Hah, ada motor. Bahaya tuh, bisa ketabrak. Cing, kalau main jangan di tengah jalan. Kan banyak motor sama mobil pada lalu lalang. Ntar kalau ketabrak, nyawanya nggak ada. Gimana ayo? Pinter. Udah bobo dah. Yalah, mau nyelonong aja untung disetopin sama abang. Mau berangkat ngajar ya? Iya bang, Gimana kalau abang anterin aja nih? Yuk. Nggak usah bang, Laila naik angkot aja. Jangan naik angkot. Kalau naik angkot tuh belum ntar ngetemnya dulu ya panas. Kalau misalnya lagi macet nggak bisa nyelap-nyelip. Mending naik motor. Angin sepoi-sepoi nyantai. Kan enak nih. Yuk. Nggak apa-apa bang, Laila udah biasa kok naik angkot sendiri. Jangan dibiasain sendirian, Neng. Beneran. Udah nggak apa-apa, Laila naik angkot dulu. Nggak apa-apa bang, Laila naik angkot aja. Waduh, panas, Neng. Kasihan Nengnya nanti cantik-cantik lumer deh tuh putihnya. Ada mangsa lagi, Mas. Iya bener, Ted. Kita sikat. Ayo. Copet, copet, tolong! Bang, kejar copetnya bang! Ntar kalau ada gimana? Bang, tas Laila bang, cepetan! Ah, iya udah bentar deh. Aduh, bang cepetan! Iya. Aduh, ya Allah, tas Laila. Hei! Ngapain lu? Ladang kita. Mau jadi jagoan? Enggak. Saya cuman ini motor baru dikasih sama papi, ngetes cepet apa enggaknya gitu. Kebetulan. Gimana kalau kita tuker aja? Jangan-jangan dong bang, nanti diomelin sama papi ya. Papi. Jangan banyak ngomong lu. Kalau lu pengen ulang tahun, apa ulang tahun? Panjang umur, betet. Oh. Betul. Nah, panjang umur. Kalau lu pengen panjang umur, itu motor tukerin sama ini. Oh, jangan-jangan bang, jangan ya. Nah, ayo, ayo, ayo. Pait. Pahit lagi. Emang kita tawon? Emang apaan? Lebah, tahu nggak? Sarua wae betet atuh lebah jeung tawon mah. Oh, sama. Kamu teh kumaha? Ayo, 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 ayo. Lu berdua yang maling motor ya? Bukan, Bang. Kalau emang itu bener motor lu, gue liat STNK-nya. Ada. Tenang aja, komplit, tenang. Mana? Ada. Nih, tuh STNK. Ini mah KTP. STNK. STNK betet, eta mah KTP cenah. Di omat ada. Omat mah da teu mawa KTP. Ada nggak? Enggak, Bang. Enggak ada. Berarti lu berdua maling motor kan? Bukan, Bang. Bukan maling. Enak aja maling. Alah, ini banyak malah. Ada seseorang yang baik lagi pemberani, mandiri, berbudi, dan baik hatinya. Menolong sesama itulah hobinya. Tak pernah memandang Kesempatan gua nih buat ambil tas. Kalau kamu resah, kalau kamu susah, dia selalu ada. Ngapain teman gua? Nggak bisa nyangkut gitu. Lu mau juga? Sini kalau mau. Dengan kekuatan super, dia selalu ada. Super Dedek, Super Dedek, Super Kecil-kecil kuat juga tenaga lu ya. Ya tuh saya tuh. Sekali lagi. selalu ada. Super Dedek, Super Dedek, Super Dedek, Super Dedek. Dengan kekuatan supernya, dia selalu ada namanya. Namanya Super Bener. Dedek. Lai si Torus. Bener nih motornya si Bang Torus. Berarti itu berdua emang maling tuh. Hah. Bener maling motor nih orang. Nih Lela, ini tasnya. Coba tadi nggak ada abang, Bang. Raib tuh tasnya. Iya bang, makasih ya bang udah nolongin Laila. Ya udah, tapi mendingan Neng Lela abang anterin aja Neng, ya. Kemana aja terserah deh, abang anterin. Kalau perlu ditungguin. Soalnya gini Neng, kalau ntar tiba-tiba ada yang macem-macem, bisa langsung jagain Neng sama abang, ya. Ya udah deh bang. Ya udah, serius ya. Cakep. Ya. Hebat juga kau. Wah, biar kerempeng-kerempeng begini, jago juga kau. Motorku bisa kembali. Bang, tapi lepasin dulu bang. Sesek napas ini. Maaf, saking senangnya aku. Tapi kau tak apa-apa kan? Nggak apa-apa bang. Alhamdulillah emang nih motor rezekinya abang. Jadi motor bisa balik lagi. Kau benar, tapi aku tetap saja hutang budi sama kau. Kalau kau ada apa-apa, kau bilang sama aku ya. Hah, makasih bang, pasti abang bakalan bantu kan? Hah. Ya ku dengar lah. Ya bang, kalau denger mah kagak usah. Kalau nggak mau ngebantu mah. Bercanda lah. Pasti ku bantu kalau aku bisa. Iya bang, ya dong, makasih banyak ya. Saya pamit dulu. Iya. Makasih bang. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hehehe, krempeng, sini kau. Iya bang. Kuncinya mana? Astagfirullah, lupa bang. Kau pulangkan tangan. Ini dia. Nah, begitu. Terima kasih ya. Iya bang, sama-sama. Kau bilang padaku. Iya. Ke sono. Lu tungguin gua dulu, gua kocep itu sebentaran. Gua nggak ngerti banget jadi orang. Gua bayar kontan. Lu boleh kenal gua apa? Gua orang paling kaya. Lu sih ngomong mulu. Pokoknya pasti sekarang juga gua ke sono. Lu belum tahu adat gua kali dah. Iya, Je, bentar lagi sampai. Aduh, amat bentar kan. Iya, gua mandi aja nggak anukan lu. Beneran. Coba, tuh kan. Oh, sampo masih nempel. Ah, lu ah. Ye, tinggal nungguin doang. Bawel lah. Emang nggak ada ya Pak? Jadi OB gitu Pak. Saya kan dulu pengalaman Pak. Ketimbang ngaduk kopi doang mah. Oh, nggak ada ya Pak. Yaudah Pak, makasih. Assalamualaikum. Apak banget dah, ah. Ini bang 1000. Apaan 1000? Ini bang keripik harganya 1000. Siapa yang minta keripik? Ya kan abang tadi manggil keripik gitu. Apa? Bukan keripik. Budek lu. Bang, udah terlanjur sampai sini bang. Beliin apa bang? Ayo dong bang. Udah seharian bang, muter-muter belum laku juga bang. Sebungkus juga belum ada yang laku bang. Dia makin sedih lagi deh. Ah, ribu bang. Ntar ya, ayo koreh dulu ini. Ya, elah. Ini bang, cuman satu bang. Kagak lima sekalian, goceng. Ini juga atuh, lu nangis aja bang. Ya udah, makasih deh bang. Iya. Orang niat mau nyari kerjaan, nggak beli keripik. Lagi bang keripiknya. Kagak.